Nek. Salat subuh lagi, Nek. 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 Salat subuh lagi, Nek. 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 Tolong. Mode ko kan lomak, rancak kampuang mode ko. Anak kini sumbayang surau. Tu ado ciek lai Da tanyo ka kalian. Tu ado cucu Nek Lisik, suruah pulang di Jawa. Atau antu kalian? Alun. Alah sih, tapi dak kenal apo deh, dak kenal dokek tu. Nah, tu tugas kito sasamo deh. Untuak amboknyo, untuak sumbayang surau. Jadi, ya dah. Tolong! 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 Aduh, suaro minta tolong dah. Iyo. Iyo, ado. Tu rumah Nek Lis tu, ah. Iyo, ma rumah Nek Lis, Mang? Tolong! Ado apo? Tolong, Mang. Tolong nenek, Mang. Ado apo, Nek Lis tu? Tolong, tolong.